Послухай, кінь, ти дурное, то смех. Сияет той на фото один человек. Гартаю, гляджу, без глузда гляджу. Але ж послухай, то няўмелы пранк. Ён на мяне падобны прыблізна ніяк. Гартаю, гляджу, без глузда гляджу. Послухай, кінь, ти дурное, то смех. Сияет той на фото один человек. Гартаю, гляджу, без глузда гляджу. Але ж послухай, то няўмелы пранк. Ён на мяне падобны прыблізна ніяк. Гартаю, гляджу, без глузда гляджу. Няўжо я з тым на фото один чалавек. Гартаю, гляджу, без глузда гляджу. Але ж няўжо то далёка не пранк. Ён на мяне падобны ціяк. Гартаю, без глузда гляджу. Вітаю всех! Сёння хочу просто пачыліць, пагуляць. У штосьці супер медленнае, чыловае, не напружанае. Вось. Таму я і абрала тое. Вось. Гэта гульня аб фотаздымках, як я зразумела. Яна супер чыловая, я не буду тут нічога перакладаць. Ну так. Трошки, мабуть, штосьці буду. Наскільки я бачила, тут просто трэба будзе адвенчурыць, хадзіць, здымаць рэчы і ўсё. Не парыцца, а узаемадзейнічаць. Рухацца. Нават узаемадзейнічаць можна. Рамка. Заплечник. Чудовно. Ну, L2 зум-аут, R2 приблизиться. Добре. Так, зараз. Тиц. Чатик сюди. Другий чатик.
один. Так. Усьо, я готова. До усього, Амаль. Угу. Угу. Правим стіком можна змінити перспективу. О, цікаво бачно, як спрайт зміняється. Комп'ютер. Нові повідомлення. А. Гэта саундтрек, який зараз гуляє. Знову. Hồng ấy chỉ thần Rạm hạ ô thần chỉ rạm Hồng ấy hạ thần rạm chỉ ô hồng ấy chỉ hạ hồng ô thần hạ ô ấy Нервуюсь. rạm chỉ hồng thần ô hạ rạm ấy Речі. Угу. Все добре. chỉ rạm Hồng ấy hạ thần ô thần hồng rạm ô chỉ Вітаю, Олексійович. hạ ấy rạm thần chỉ ô hồng hạ ấy hồng chỉ Нормальово. Ну ось. Хочеться відпочивати. Тому ось і чилю тут. rạm thần ô hồng hạ chỉ ấy rạm thần chỉ hạ ô ấy rạm chỉ thần hạ Монтажная камера. Chị Hồng Hạnh hốt Hồng ấy chị Rạm Hạnh Почекайте, а можна? О. Селфі. Белорусизатор Outlast 2. Маль готовий, только треба додати 2 літери Й і У. Найс. Лайк. Edit. О, можна изменять назву. Rạm Chị ấy Hồng Chị Hạnh Rạm Chị Hạnh ấy Сам намагався додати 2 літери, але не атрымалася. Сум. Все, я запихнула гэты фотаздымак сюды. Угу. О, крокі, до речі, наші бачні. Ну, цудовно. Сподіваюсь, що хутко релізніться. Мод. Hạnh ô Hồng chị ấy ô Rạm Hạnh Rạm Hồng ấy Hạnh ô chị Что за
штампики. Сожрет. Їх не буду не давати за допомогу. Клавіатура на айфоні. Ой, гэта айфон, гэта яго клавіатура. Якая я нагробаная, вось просто тьфу на яе, тьфу на гэты айфон. Таму буду шукаць чалавека, які дадаст. Што? Яны зробяць мяне павольнейшай? Навошта? Ну, давайте я... Паглядзіце, як павольна я рухаюсь. Не трэба мне такого. Там таксама клавіатура змяняе словы, таму так. Ну і на андроідзе таксама. Наколькі я ведаю. Я ўжо цябе здымала. Ну ладно. Давайте зараз туды гэтай селфі. Jag småskar. Hade du blivit överfört mig? Cool, och först på att ja. Tur. Men gå på allt måste vi. Ой. Тут у іншае месцы можна было штампікі ставіць. Hade du bara björst? Ja, Так, чекаем автобуса. Що це за арт-хаус? Вітаю, Дзихар. Гэта утульная адвенчура, дзе мы просто ходзім і здымаем фото, робім фотаздымкі і ўсё. Ніякіх вам там боек, ніякіх там рэзкіх рухаў, смерцей. Просто падарожнічаем і здымаем. Дякую. Так. Ну, мы павернемся калісьці сюды. Ты яшчэ пікуніку не бачыў. Вось, калі я праходзіла пікуніку, вось там было справа. Тут яшчэ больш-менш зразумела. Тим штампіком просто треба знайти. Атрымаць. Звучыць дуже цікаво. А мені падабаецца. І ўсё тут. Што гэта за штука там зверху? Ось ты. На што глядзіш? Геть. Улитка.
Що здимаємо? Папка меню, альбом. Музика. Мгм. Маленькие солдаты. Это про ось гэтых. Нет. din ihuilanneon han ikhualp ra ituer av ihan an alp uile ra din А, ось його шкарпетки ось тут возникли. Ага. Де яны? Ой, у тебя тримається уже на полові. Ляху. Ну, пойдем сюда. Dat was moeilijk, maar iets weg. Dat was geen. Zo niet weg is red. Als ik iets zeg. Moeilijk wekker, dat is geen maal. Moeilijk is red, wat zeg maar niet. Jongen, dat is geen alles, wat zeg. Jongen, ik maal het niet goed. Iets al, dat is geen moeilijk. Zie, maar het is red. Moeilijk, zeg. Dat is maar alles. Тут іде монстр. Хто ти? Пробачте. Чому воно плаче? Так. Вибачаюсь. О. Не шапайте мои спагетти. Фотка. Так, сюда. Оскар. Хе-хе. Фотоздимок, а ти я йому треба. Это я так. Так. Фотоздимок усього отеля.
А. Мгм. Треба йти ось по гэтым указателям, каб О, кап-кап-кап. Выйсці на площадку і адтуль сфотаграфаваць весь отель. Боже. Ну. Ладно. Мгм. Так. Що мені треба зробити? Ні. Тебе бачу. Я не веду, навошта я гэта раблю, але я гэта раблю. Яны смешныя. Так. Камінчик ручний. Окей. Вітаю, Свідригайло.
Угу. Угу. Треба знайти ось такого NPC. Та я їх знайшла вже. Ну ладно, я ще раз треба буде. Тинь, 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 тинь. Тинь, тинь, тинь. Тинь, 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 тинь. Та навошта мені ім'я ще фотозимком давати? М. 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 Так, ладно, тут другі. Мгм, мгм. Ось тут був третє. Мотылі. М. М. Что за гульня? Адвенчура про фотоздымки. Просто бегаешь, здымаешь, виконуєш, что персонажи от тебе потребують і усё. Ну, і вона ще смішне. Я не веду, что это такое блок кристалл. Ладно. Тут есть, ага, ось этой гриб.
Угу. І... О! Я виконала щось. Ладно. Вот и такое, мне подается это приемное инди гульня. Вітаю, Машинський, дякую. Ну, добре, усе будуть зато ведаць про беларусізатор. Вось. І, мабыць, калісьці. Ой, мы идем до диджея. Якой у тебе свак. У меня нема свага. І... Так, мабуть, коли я перенавозю гэта... Ні, у мене нема. Насамрэч тут музыка добрая, прыемная. Тын-тын-тын. Просто гуляешь, отпочиваешь. Так, я знайшла твой какой. Что там было? Гриб. Так, і мені падаецца, вось гэтых трэба зрабіць гэты здымак, а потым прадэманстраваць той персонажкі побач з отелем. О, угу, я успомнила. Ей. А, это такой... Это такая кветка была, блок крыскал. А я и не ведаю. Все добро? Поразмовляли и допомогли этому. Только... Так, ось тут треба... Зробіть фото здимок отеля. Єсть. Ой, ну як у назві і написано, тут чил, і гэта цудоўна. Мне подобається. Мне
мені ж дощ іде. І я просто чилю тут. Як чудовно. Ні, нема свого все ще. Не подобно. Ні. Фантастичний здимок. Одразу повісим. У мяне вельмі моцныя вайбы ціравэй. Ад гэтай гульні. Ну, у ціравэй больш бюджэта было, там яшчэ і платформінг быў. І ўсё гэта. Ну, ўсё роўна. Ресторація. Так, аж повздарилась тут. Ваферка. Ви так само ваферка. Ну, добре. Тинь. Мабуть, это? Потом дымка. Нет. О, привет. Знайшла.
Знайшла. А, тут гіроскоп, до речі, ще є. Ну, підтримка гіроскопу у геймпаді. Он куди забрався, просто капець. Єй. Ну, Тору не хапає на автобус, но глядим, что тут еще сможем знайти. О, крутые окуляры. Я ведаю, вось ким ти була. Хе-хе. Ось бачите, як добре, коли усё здимаєш, що бачиш. І... Херо. Шкілета обов'язково заховуємо. Такой, я не буду прибираться, я уже все заробил, коли жив. Допоможите. Так, а что тебе треба? М. Так, що тобі треба? Як тобі треба допомогти? Так? Угу. Так. Тип. Тип, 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 тип. Тут. Є шкарпетки. І... Вітаю, ватафака.
33. Не, гэта такая інді-адвенчурка, дзе мы просто гуляем, шпацырым, робім фотаздымкі, всякой фігнёй, страдаем. Музыка тут мне вельмі падабаецца. Такая чыловенькая. Карацей, чилим. О, я знайшла пачвару. Не, не. Так. Угу. Одна пачвара ёсць. Фотаздымкі? Не. Жывёлак здымаем, іншых. Ну все, у меня теперь есть окуляры, и меня пустят. У меня теперь есть свек, как у клуб пройти. Так, усё. Сняли. Нам так просто треба было потрапіць на гэтую вечарыну і зняць. Што тут адбываецца? Тут я не бачу ніякіх пачвар. Так што ідём. Павяртаемся. Тын-тын-тын. Ну, мне падабаецца тут чилить. Здесь вот такой каменчик, якой можна пачухаць. Чым не гульня года. Так. Я не ведаю, что за маленькая армия солдат. Что ты от меня хочешь? Ладно. Ладно, пойдем далее. Поедем на автобусе. Куда едем далее? Станхамн. Место для летнего... Место для всех, кто шукает лето. Мы шукаем лето. О, я знайшла його. Ось гэтага трэба. Ось так. Угу. Так я сфотографувала його. Ладно. О, чайка. Сюди. Угу. Так, треба їх ніяк спужати.
У меня нема вспышки. Ладно. Фреймы и фильтры. Дымс. Так. Севіш наступную гульню, кажа без нейронак перакладае. За слоўнікам сидзіць, чакае. А что там наступнае? Або таямніца на дадзены момант? Я ўсё разумею, толькі не забівайце ў яго імпэт для перакладаў. Крайзіс. Ну, крайзіс гэта... Гэта, магчыма, больш, чым... Больш працы, чым Outlast. І ўсё, што ён раней рабіў. На мой погляд. Там все тут падтрымліваюць. Кто это? Статус свим. Я не ведаю. Знайшоў цікавую гульню ў Steam, але яе ніхто не хоча перакладаць. Ну давай, здзіві нас, што там за гульня. Яго маці на тым баку. Не ведаю навошта. Котка. Все, пачухалі. Тут кожная котка гэта, ну і кожная жывёлка, іх трэба асобна зрабіць фотаздымкі, таму што тады мы будзем ведаць, як іх клічыць. Гастомельскіх багатыры. А навошта іх тады перакладаць? Мне падаецца, яны не хочуць, каб іх перакладалі. О, музыку зараз будем слухаць. Ну, такая сабе мелодыя, шчыра кажучы. Натхненне трэба знайсці. Ага. Так. Що тебе від мене треба? Угу. Натхнення треба.
Посторонні. Ах. Ну, такое собі, я б у гэта не гуляла. Діджей. Ні, ні. Випадково убачив. Ну так, так. Випадково рекомендації, випадково там алгоритми ведають. О. Сюди. Ладно, я не ведаю, что тут робить. Випадково платье на простий день. Так, так. Все карты пусти мне. Мы тут были? Так, мы тут были. Kan du först? Men fatta. Шмель. Тыц. Тыц, тыц. Так, что тебе треба? Шайхипо, айскрим сэн. Угу. Жабка. Мгм. Так, ось так. Блін. Тиц. Та-да! Так, ось її треба зняти. Блін. 둘한 거의 앞서라 할배를 디리한 건 라디엘 Ну, визивайте, наприклад. Ой, качки знову перешкоджають. Раб. Так. Морозиво. Морозиво. Так. Чому йому тут Соніка? Угу. Ну, я не ведаю поки що зробити. Треба ли щось робити? Що це? О, знову. Некий куб з іншого вимірення. Ага. 한 우일이 할 앞시 그두할단 그 우일 Ура! О! Так. А як зробити, каб ти знову виліз? Чекать? Мабуть, чекать. Давайте чекать. Рівень Соніка. Тиць.
Ось так. Кхм. Місць де? Трималась. Так. Угу. Жах, что робить? Паника. Паника. Ай, біноклі не працюють, зламались, треба камера хутка. Каб побачить корабель, каб ён зараз у нас тут не... Не вмацався. Як що виглядає? А. Як вось гэта виглядає? Угу. Навальница. Угу. Ей. Що тут є ще, мабуть, можна зміняти? З этого боку, мабуть. Ні? Ну, мені подобається. Мені подобається гэта гульня. Що тут? Давай. Так, а як гэта рабіць? А. Є.
Гэта рыба? Vi har sett din hand. Bra hand din arme. О, котка. Вилимиджин. Вилимиджин. Ей. 두번 입. Мне здається, я морозива не знайшла. А. Так, где это мы? Туди, строкоза. Так, тут у них немає електричества.
Мабуть, так. Ну. Так, щось дивне треба знести. Короче, у них руховик не працює, тому що там таке лайно у ним. Єй. Ну, качечка там повинна бути. Угу. Єп. Так. Мгм. А я уже это зробила. Є. Так. Где он вообще? Так, это Соника, так, и я его уже фотографовала. Ось. Мгм. Так, что это за модная качечка? Ой! Упс. Мгм. Это мясцовая брудная частка. Мгм. Я хочу поразмовлять. Так, а коли я хочу присесть, я не могу.
М. Треба допомогти знайти весь бруд. Вітаю, Потапе. Тут ми чилим, фотографуємо, знаходимо різні речі смішні, допомагаємо тут персонажам виконувати квести. Зараз ось очищаємо море. Головоломки. Насамрэч ні, тут просто знаходити треба речі і все. І фотографувати, або просто ось як зараз відзначати їх і все. Все, такі ось налепки атрымліваем, калі вось у нас зараз 8 налепок, і ми толькі што было 8, мы можем на іншую локацію потрапіць. Ну, я пакуль на гэтай застанусь, тут яшчэ багата ўсяго. Так што я тут яшчэ пацягну. Ей. Mij, tur, gå även. Kratt på en. Först måste gå kratta och även cool, du gäll. Jag ska upp mig. Ja, tur, ja. Так. Собака загубилась. Я. Yes, given. А, это я глича, собаку. Собакина. Так, ну я тут нигде не бачу собаку. Не. Так, я не ведаю. Не, что может быть для его натхнением? Я не ведаю. Мабуть, пойти далей? Я не знайшла. Морозива я не знайшла. Мені здається, я не тут. О! Собака. Так, ось гэта страчаная собака. Брала хуйню пра фотографа у гонар альбома лайтовага.
його альбом про фотографів. Vet, jag kan även jag ska alla på kortet. Är du först mig? Måste du fatta och gå på allt. Även för kort, jag måste jag. Не можу з фотознімок зробити. Цього раннер учорашнього проходження Life is Cringe Double Exposure. Я б сама хотіла б її пройти, щиро кажучи. Double Exposure. Ну, вона покуль коштує занадто на PlayStation. Капець. О, ось воно. Брехна, ти чув його альбом? Так, у мене ключ є. Так, давайте рыбки. Коники. Есть. Что тут еще у нас? Не веду, гэта нейкая важная рэч. Сама этого фотограф не ведала. Посидим. Повайбуем. Я бачила толькі сторісы лайтовага Вітая Лёха з яго гэтага. О, медузка. Де медузка? Вось. І так, у яго, дарэчы, таксама гэта чорна-белая эстэтыка там была. О, не, я прям адпачываю, мне падабаецца, як тут усё клёва. Давай свое морозиво. Почекайте, мабуть. Котка. Ага. Давайте. Так, що тут зробити треба? Кожний трек Парамілк спочатку мне стався кринжом, але у середині як. Угу, файний експеримент. Чудовно. Що так. Риба. Пливайся, риба.
бо треба сидіти і довго її чекати. Ні. Ладно, пойдем. Ты. Так, один что сэндвич зараз поверну, приеду. Вау. Вау, як серйозно. What the fuck, а поспіху тобі тоді? Гэтым усім. Есть. Гэта сур'ёзна. Мгм. Кого кину? Навошта кину? Кину у плане як место? Что не поедешь? Так, а что тебе требовало было? А, заўсёды кажа згародні. Ну, не ведала. Ідем далей. Люблю. Лок-Сити. Братца? Прибираюсь. Ого. Перабудовуюсь кожны дзень горад. Хтосьці мне гэта нагадвае. Тут на ідэолага цяжка ўпакаваць. Так ты ж не гэта, ты ж інжынер, не? Та ён сам тады будзе правяраць. Ну, всякий выпадок. Я інженер по ідэалогіі. Прабачце, у нас же так ёсць. Інженерны ідэалагічны факультэт. І... Упс.
tränar, tränar, eller kan eller tränar, tränar. Угу. Губи. Маршал інженерно-ідеологічних войск. Угу. Слухай, по музыке чимсьці нагадывае Дэйв the Diver. Гэта ты ж распасёшыць? Не. Но яна выйшла раней за Дэйв the Diver. Зачинила окно. Тоже холодно. Tränar, eller tränar, eller tränar. Так, їй треба їжа. Так. Я тут щось і не знайшла, мені подається. Ні. Зрозуміло. Йому треба принести щось, що потім треба буде очистити. Так, ну пойдемо направо. Ні. Похуй не хочу. Ой, собака сюди. Портіло. Добрий. Добрая. Пі-пі-пі. Пі-пі-пі. А, треба пужать. Тин. Ай. Є, перший штампик. Угу. Ой, постава. Яка постава? Навіщо вам моя постава? Дайте мне сидеть. Калачиком. И все тут. Так. Так. А. Ось її їжа.
I need to be in it with the food. А, треба яє і їжу разом. Угу. Розуміла. Так, ось тут є ще щось. Крумкаєш фрисбі скрав. Не ведаю, де він там. Не бачу. Ні. Тин-тин-тин. Патріотам гроші не потрібні. Ну так, їжа так само не потрібна. Давайте, челендж. Ситуацію конфуза треба знайти. Так, у нас тут споткання. Нечекане. Мгм. Це потім треба, бо я упевнена. Вистава. Що йому треба? Так, ну я думаю, фотодимок просто з некими
з ніяким фільтром. Letra. Raga amal. Rahel. Не та кнопка. Так. Ні. Назва. Май. Май? Май. Бу. Ось так. Amal hel. Ra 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 ik ra hel. Ra ik tra. Nee hel. Ja ra nee. Ja da. Hel. Ja da tra. Ik nee. Amal hel. Tra ra. Ik ra ja. Nee da nee da tra hel da. Ik ja tra. Ra hel ja. Його треба було сфотографувати. Ну ладно. Hel. Ik ra da. Ладно. Йону лісу кадр, усе трималось. Це головне. Мгм, мгм. Tra amal nee. Ja tra. Da amal ja. Ja tra ik hel. Tra hel. Мгм. Так, ну сюди. Здається, тільки сюди. Kansi ai. Tom ho kansi. Ні. Ai han han. Tom ra ho jin ai. Ho han ra tom an ra han. Ai tom jin ho ai tom ra han an jin. Ho ra han. Ai an ho jin han ai. Tom ra ho tom. An jin ai. Han tom. Хм. Ні, я не знайшла його, на жаль. На дадений момент я його тут не бачила. Тин-тин-тин. Только пресса. Мгм. Мгм. Jin ra ho han. Ai ra. Jin ho han han. Хм. О, ага, тут. Я не веду, что я зробила. Мгм. Кладем сюда. Далее. Майнинг
маленька птушечка, яка читає на О, часопис. Так. І що? О, тут ще й рухаємося. Уі. Dobra, młodzi, Допомогли бабулі. Так, я не ведаю, куди її треба привезти. А, 5 живел на одном фотосдымке. Ну... А, ні, я голубу... Або не сфотографувала. Тому коштує радикальний момент. Не видно, что такое радикальный момент. Я перепортера. Так, еще теперь я потраплю в этой... на показ мод. Так, давайте приберем этой... Ага. Парасон прибрали. Угу. Тушка якая скейтбордить. О, а я уже знайшла. Так, ось. Перший, другий. Чотири.
Ні. Ой, я занадто умна для гэтай гульні. Ну, мені подобається, я просто чилю, роблю штосьці, дзесьці. А. Я зрозуміла, по якому принципу треба було шукати місце для споткання. Ну ладно. Ось тут, мабуть. А можна, будь ласка, не брудну камеру? Я ведаю, што з гэтым трэба рабіць, каб яе ачысціць, я ведаю, што трэба рабіць. Так, трэба оквіль яму сказаць. Пусть. О. Вийшла. Ой, капец, їй нічого не подобається. Yep. Так. Так, ну працягваем шукаць месца для спаткання. Капец, ёй нічога не падабаецца. А, трэба было... Угу. Зараз... Угу.
Куди я ще? Куди я ще? О, ось тут ось. І... Karom Abstrauner. Karom Trädap. Abrom Trädner. Kadap. Brauna. Abdap Kanner. Brom Brau. Kanner. Brom Dap. Katrädner. Brom Kara. Brau. Так, некая шапка. Abdap. Brom Kara. Brauner. Trädner. Karom Dap. Brau. Trädap. Brau. Brom Kara. Brauna. Brom Kadap. Brauna. Bromner. Угу. Засрано, как только. Karom Dap. Brau. Abdapner. Brau. Dap. Brom. Trädner. Brau. Brom. Abdapner. Так, ну что, я думаю, я все отрубила. Brau. Karom. Brom. Brau. Dapner. Katrädner. Brom. Все, почали новый тренд. Чудовно. Боже, на. Так, а дзе гэта яшчэ апошні чэль? Не апошні, іх апошніх два. Ну, адзін я памятаю, дзе, а вось іншыя ўвогуле. Gulgum. Mødmæset. Ærlig bakken. Oh my god. Skidab. Og kan jeg vi gå til ærlig til. Og kan gå med guld. Так, а що тебе треба? А, фото вусов. Так вот же вусы. Skid. Ærlig kan mod og der. Mæset. Go skid. Hvor kan vi bytte kan vi bytte Google? Ærlig. Men mod. Ей. Skid kan Google til. Go. Все, нас звонили. Ну і не треба було.
Анна? Кого там? О, котка. Так, знову треба. Угу. Хм. Черепашка. Сюди. Угу. Так, засталось. Конфуза фото. Ось його. Йой. Я не ведаю, що треба робити. Ладно. Пам'ятаєте робити перепинок? Ну давайте поглядим. О, сколько уже. Мабуть, і зробити перепинок. Як думаєте? Какая тут вкуска была. Так. Чому мені? Панк, такий попугай. Потому что это? Ладно. Проверка поставы. Есть. Так. Так, ну наступний регіон ми вже побачимо у наступному стрімі. Ой. Що мені сподобалось? Чилим, бігаємо, музичка чолова, смішні сайт-квести. Ну, вони смішно написані, но я їх не перекладаю, тому що я не вмію перекладати, по-перше. По-другое, потому что я тут хочу расслабляться, релакситься, а переклад для меня это вельми стресовая речь, насамрэч. Вось. Так что
Так што на сёння ўсё. Твічу рэйд, Ютуб да пабачэння. Канешне ж, пераклад працы так, і мозг працуе. Тут ён усё роўна працуе нават зараз, таму што трэба вам адказваць. Таму што звычайна, раней, калі я гуляла ў гульні, я проста адключаю сабе, і я поўнасцю ў гульні. А тут я не магу так рабіць. Мне трэба вам штосьці адказваць, і проста каментаваць. Я не магу проста сядзець, як гэты выключаны. Дзякуй, Патата, дзякуй всем, хто быў, дзякуй Ватафака, што завітаў, Лёха. Хто там яшчэ быў? Машынскі, Альсевіч. Вось. Дзякуй Ютубу, што таксама прыходзіце. Вось. Ну і так, а можна музычку, калі ласка? Вось. Усё, давайте. Да пабачэння. Ну привіт, бусльони ж мой, ніби вічний жоні. Бачу, так схуднела на очах. Море сльозу в ней, наче як болюча. Сенсово, що я був ніби побач. Але весь глибинний жах проживала ти сама. Перший раз за довгий шлях розмінулися з удачей. І ўжо час не адматаць, бо зрабіў бы ўсё іначай. Я ніколі не шкадую за ўсё зробленае раней, але гэтым хмарным разам адчуваю сябе сталым. Адчуваю сябе сталым. Дзякуй, вырасціла чалавека, цяпер надышоў той час. Мне прабусліка падбаць, так мне хопіць на ўсю сілу, бо я веру ў сябе. Гэта самае галоўнае, не пакіну ў бядзе. Ты кладзіся галавой, я за вушкам правяду, пацалую лёгка лобік, каб табе хутчэй заснуць. Кожнай ноччу будзе лепей, кажуць, сон чароўны лечыць, і я праўда ў гэта веру, таму засынай хутчэй жа. Засынай, засынай, засынай хутчэй жа. Засынай, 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 засынай хутчэй жа. Так я ведаў, будзе цяжка, хоць не уяўляў, наколькі прыняў правілы гульні. Перад іх ізноўку бойку, гэта доўгая дарога, але ногі яшчэ ходзяць, покі я буду жывы, перашкоды не нагоняць. Прынцыпы каштоўнасці свае да вас нясу, я за самых сваіх блізкіх горы бокам павярну. І калі так будзе трэба, калі будзе табе дрэнна, каб убачыць цябе зранку, заспяваю калыханку. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки, синий день, сонный день, отползая куда Ты далекий. кладзіся галавой, я за ушкам правяду, пацалую лёгка лобік, каб табе хутчэй заснуць. Кожнай ноччу будзе лепей, кажуць, сон чароўны лечыць, і я праўда ў гэта веру, таму засынай хутчэй жа. Засынай, засынай, засынай хутчэй жа. Засынай, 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 засынай хутчэй жа. Засынай, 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 засынай хутчэй жа. Засынай, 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 засынай хутчэй жа.